Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag na orasyo amin papagayam. Shout out kada pagayam Manuel Agbunag, Tikaling Kamasan, San Juan La Union, Arwel Picardal, Beatrice Puruganan, Rosana Segovia, ken kada kay amin anaayat amang tartarabay iti Dramami nga unay daytan kaka ken anaraar tinamnama. Kat ita, adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Awan pang librinan. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Ne, anya tararamidom Joey. Kasla ka makikinkinat, sir. Tagtagaray tanay lumabas ni kagawad daw. Apay, adabasol mo kan kwa na? Anya ko man ti basol ko ti para katao. Kay tuloy mo nga Roger aramidom ijarwar Di mo pa'y nabunag amin aruot nga impan iti pagbabasuraan mo no pagpuuran. Aguray at tanay adda ni kagawad daw. Uray kumaano da kortak. Agkakanat ka. Unay daytan kaka. Aguuyong santi asawak tatang. Apay aya. Kano kabutang namutang ti taong aglabas. Nay, apay nga ay. Asino aya nagtilimabas akabutang na. Idilimabas ni kagawad addo, kas tao na apartak ng emunag. Idilimabas manon ni Chief Tanod Martin, nagtartaray manon nga emunag, akasla makipag-hide and seek. Anya? Sa idilimabas ni Tanod itong, nagdardaras manon nga emunag. No kasta, kabutang na dagiti barangay officials. Ay natatang, saan lang isudat ti kabuteng na, oray ni Maestro Dante, kanya agpatpataya iti huweting aniboyet, kabuteng na. Ngamin, ilumangan na ida. Nay, anya ngay daytan asakit na ati maod. Kabuteng nan ti tao. Imbag ta saan na tayo akabuteng akabalay na. Un nga rod, iso ako na kamadadadaalang ti utik na tatang. Anyat naknakan na ngay, taapay akastamot tayo. Ayunay daytan kaka. Apay lakay, di mo mapalpaliw ni Joey. Apay kita saanan. Ni Joey ket agbutengan kadagiti tattao. Adda di prinsyan ti panunot na. Normal ni Joey lakay, di mo gayam na paliw. Ti anya. Awan kwartanan. Anya nga iti koneksyon ti kaawan kwartana iti panagbuteng na kadagiti tattao. Di mo na paliw idi aya. Adanda ni amin at tattao dito'y lubong ket kayat na ngay libre. Unay mata amin at taon nito'y lubong. Arig na kastan In short, pasikat. Pasikat? Kauan. No ado ti kwartana agpasikat. Libre libre dita. Ngam no kabalay na, marigatan amangi libre. Anyat koneksyon na ako nakmanaan. Ay na nagkapoy kamutin lakay. Natural ano awan ti kwartana, awan pagpasikat na. Awan pang libre na. Kat syempre, dagitin libre na, may kawada, no saan nan nga ilibre ida. So amabain nga agparang, tawan pang ilibre na kadakwada. Mabuteng ko na tamangan no kela at akan tiyawan dang agilibre. Kalpasan na, awang magayang pangilibre na kadakwada. Mabuteng, mabain, amakan tiyawan, ngamen, pasikat. Unay daytan kaka. Paglisikat ang dalitahan. Anay ko! Napatugawa kon. Apay ngamin ayat at tumanaray ka. Anya ayat ti kakinkin na tiyer mo. Uno ka hide-hide insik mo. Bagti? Agari ni lumabas dan. Sino? Agari ko na. Barsakan ka ditan na
Mapantantuman laangin iti psychiatrist ta mga nukumaro ti kinabagtit mo, Jaske. Unay daytan kaka. Dagisi ka diti kabutang mo, dagiti limabas. Saan ko akabutang ida? Da Marvin, ken David dagijay. Isumad. Apay, adda atrasom kada kwada. Ako limakan. Napasto nga man makukartak. Nalaka bumara ti ulok. Managbut-buteng ken managbarbara kan. Kasta ti adda diferensya ti utek na. Unay daytan kaka. Inaldaw ka nga may namapanagtrabaho. Violay, iso asaan mo nga amaw ti napaspasamak. Anya ti kaya ti asawon tatang. Ni Joey nga asawam Anya ti may papanken ko ana tatang. Saan ay nga awanan kwarta na ta awan trabaho nan? Dayta ti pagbagbagtitan na. Saan? Pinapudno na. Dagiti tattao nga ilimlimangan na. Kat isuda ti masansan idi nga ilibri na. Agpasikat ka na kwada. Akabailan na ti agilibray. Anya? Kat ita taawanan kwarta na. Aglemengan, ta mabutang nga makantyawan. Pride nga men, saan na kayat nga bagada nga awan makukwartanan. Isong aglemeng no makita na ida. Anya? Narawamot nga minin lagi jaya palpalibre ka ni Joey. Tatunggal makita ni Joey ida. Sumipsip. Ilibre na ida. Kastagayam? Unay daytan kaka? Apay lakay, mabain ka makita ti tao na kaistambay ka di tarwar? Pagbaynak ko ma. Kaapay nga rod ngaglemlemeng kanod da tao. Uno, adda dagiti kabain mo atat tao. Anyat sasumot. Ay nalakay, ammo kung ti palimad mo. Anya mo na napalimod nga bagbagam. Awan. Ngamno nga ikang ka iti kwarta, may turid mo, tagmarangmang di tarwar. Kwarta. Wen, kwarta. Kayat mo? Sino nga iti maag ama di iti kwarta? Ti saludsud ko, no ikan ka iti kwarta, kayat mo ka din tagmarangmang di tarwar. Ore awan kwarta, katagis istambayak mo di tarwar. Pride ka talaga. Pride nga awan makukwarta na. What? Di ka pala aminin. Ano awan ti pangilibrim ka dagiti ropat kwarta ken pulutan ket mabain ka. Uno mabuteng ka. Nagkunamot. Pride. Anya nga ita. Pinanuynuyam ida. Kanayon nga ilibrim ida. Iso abiruk-biruken dan. No awan ti pangilibrim ka dakwada aglemeng kan. Unay daytan Joey. Ayan lang nga di ko na, mga itod mo kanyak, Violay. Kaduan nak pa'y ngagpariir dito irwar. Kalpasan na, itod kon ken katikwartam. Nay talaga ayam. Sige Agtugtugaw ta pa di tibalkaon. Nay, lumabas met da kagawad addo ken tanod itong. Ay, umunag pa Saan ka ngumunag? Bayam lumabas dagita rupat pulutan ken palpalibre. Kulay datan kaka. Kababain. Apay mabayin ka? Awan magbasol mo? Pari Joey! Shot! Wala. Umay na ngagpasam. Bay, am nga umay da, taso palpalak ida. What? Nay, imunag kami, Violay. Sige lang. Agtugaw kayo Mangirwar ka nga ro na, Joey. Anya tiruar na? Arakin pulutan na. Anya? Kwa? Apay mapidpidot ti arak ken pulutan. Ni bakit mat? Masapol nga muda met. Kagawad addo ken itong. Imay kayo lang arod dituyen. Di kay payla nang itugot iti sapsapulin nyo nga arak ken pulutan. Tapno may ranod met ni Joey Tapno saan lang nga iso. Ti mangiran-ranod. Nagluko kan bakit? Tilayang angaw mo. Ay! Awan innangawan ita apanawin. Narigat ang tibiyag. Day tapay la arak ken pulutan ti saparin nyo. Okay lang no adeng tugot nyo. Bagi mindoon na maminsan. Kasmat kada kayo, awan ti mayroar ni Joey nga arak ken pulutan. Tawanan ti kwartana. Ta, istambay ita. Awan nga min trabaho nan. Ay, naditan kaka. Awan mo gaya mo ng trabaho mo, Joey.
Apay na awan trabaho na? Saan yun apagan ano agayam? Saan mag? Gayam mila tamo ta. Masapul amaamuan nyo tipod no. Awan lang arudin ti trabaho na. Kaya't yu pay latag pay libre mo. Unay daytan. Kwa. Pasensya kayo mga paray, tanay. Awan pa yung naira na trabaho kita. Apay ngagkid daw kay ti pasensya. Obligasyon mo ay timang painom ken mang papulutan kadakwada. Saan matakas ta abiolay? Maawatan may ni pari Joey. Sige. Pasensya kayo, hindi pa nakadisturbo yaw. Mapan kami ba? Apay naawan arak ken pulutan saan nyo akayat ti makisarita kini Joey? Ay, kababain mo't kan ka abiolay. Okay lang mat kanyak. Basta saan nyo apilitan unod durugan ngagpainom nga ureawan kwartana. Unay daytan kaka. Madimot tinaramid ni Violin na nang. Imbas kag nakid din kada kiti parkadak. Kababain. Maawatan ka. Ang maawatak mo't ni Viole nga asawam. Husto laeng tinaramid na. Tapno sardengan dakan apang namnamaan may papaniti arak ken pulutan. Kan tapno saan kan amababaen wano mabutbuteng tunggal lumabas da. Nanang. Agasem mo't dayta. Tunggal lakat lumabas dan. Kasla ka nakakita iti alalya. Takas taunay mo't ti taray mo nga umunag. Nagalas. Uray daytan nanang. Iso adi mo sinsintiran day dyan naramid ni Violi nga asawam. Tadakkel tinaited na apagsaya atam. Maawatan kayo nanang. Hanggang adalabain kumot kalakwada ah. Anyalaagan nga ti makunada. Saan nga minati makunada at ipampanunutang? No di ket ti pagdaksam amang iliblibre akan na ayon kadakwada. Nang runa ket awam mo trabaho mita. Imbag kumamot numaminsan laeng iti 2 abulan nga ilibrim ida. Ngem ti kaya damo ke di Domingo. Di damot agastaw. Nangalaam mo nga iti kasta alintag. Just kay. Uray daytan kaka. Amom Joey lakay. Saan apa nangibabain tinaramid ko. No di ket panangilintag iti biddot da. O anya, kaguran ka di itinaramid ko. Saan? Bakit? Agyaman akno kasta. Maawatan ka? Bakit? Ammom, no di mo ngamin pabainan sagpaminsan dagiti puskul rupa, nga agpalpalibri latan ti ammuda. Awan sansanen dan ti umeagis tambay, tunggal makita da ka. Kakaasi ka, apara libre. Imbag kumamot no duti kwarta. Ha? Sala umaduti kwartam, no adda trabahom. Ta siyempre agswildo ka. Pagrigatam dayjay lakay. Iso asaan basta ilustay mumut ati pagrigrigatam. Gets mo lakay? Uwan bakit? Kat, agyaman na kiti kinalaing mo. Ay talaga nalaingak lakay. Tanutabbedak, saan ka kuman at tinugnar itinagmading aramid mo. Ken aging gaita, agtultuloy pay laeng apagbutbut ngam ti saan mo apan na kay libre kadagiti rawot iti arak ken pulutan. Kita nagrelax kan. Ore asino pa'y tinumabas kadagiti liblibrim ide, ket saan kan ang mabutbuteng ken mababain. Ken maysa, isuda ati rumbang agbain. Ayunay daytan kaka. Sa dadakas ti sagpaminsan apan ang ilibre iti gayem. Ang nulinawas ng runa pay no arak ay ket magastuan ka ta nangina ti arak. Sa addanto pala sumangkang inaapulutan. Talaga ang mayroon ka. Idulin mo lang ti kwartam nga agpaay iti pamilyam. Ngam ti ipaay mo lang iti arak ken pulutan lang iti tattao. Manang gundaway. Kayat dati agpalpalibre, di da mataggastos. Wano itulong mo, iti importante apakasapulan da iti tulong mo. Ditan papagayam, tinagibusan di pakasaritaan, anak paulwan. Awan panglibrinan, dito'y drama tayo. Unay daytan kaka.
agyaman kami itin kay panang tarabay.